Malɛ, ji̱ gɔal Kuɔth, ci nɛ yɛ ciöl kä ŋi̱i̱cdan ɛn kɔn a lät. Te kɔn kä lesson ɛn bädäkdiɛn, ku kɔn lɛ te quarter rɛwdɛ mɛ ruac kɔn kɛ kui̱ gɛm in di̱i̱t kiɛ the great controversy. Canɛ lesson in da̱ŋ bärɔw, canɛ kɛ thuk already ci kɔn cop kä lesson ɛn bädäkdiɛn. So ciöl nɛ yɛ yɛn diaal ɔ bia kɛ mal. Kä kɛ tuk juɔkädan, tukdan kɛ juɔk, banɛ jɛ tok kɛ lesson in nhiamdiɛn. Lesson ɛmɛ ca gɔr Light from the Sanctuary kiɛ buay ɛn bi kä kɛmɛ Kuɔth kiɛ kä luaak Kuɔth. Ɛ jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔni ɛn walɛ kä ram in bi bɛ lat kɔn ɛ dämandan ni David in la ja tuk kɔn wen kä lɛr kɔn Kuoth thɛ la jɛ lɔŋ kɛ kui̱dɛ. Ko cɛ time mɛ cɛ ŋun ko bɛ kɔn bɛ luäk kɛ jɛ. Kä lɛr ni yɛ te lɔc bɛ yɛn ni diaal te la ja guic kä liŋɛ. Ko dee riet Kuɔth ti dee kɔn kɛ nyuak kä dee kɔn cop rɛy lo̱c ni kɔn. Cɛ kɛ min ci ciö Bible kä jɛ lar kä Proverb ɔ, ramɔ mɛ ŋi̱i̱c ramɔ luäk kɔn ro̱o̱dan ci rɛ mɛn a yieth dɔ̱diɛn la ja coth ɛ bɔ kiɛ la ja ko bɛ gɔaa. Luäk kɔn ro̱o̱dan kɛ riet ti ko banɛ ro̱o̱dan thiek kɛ Kuoth. So kɛ ŋuath ɛmɛ bɛ goro bɛ David bɛ ciöl kä bɛ welcome. Kä ciök in bi kɔn ɛ tit kɛ wi̱dan kɛ jɛn lipdan kɛ jɛn new week ɛmɛ. Ji̱ kɔn ɛ kä ji̱ Hebrew cio̱kä 8 bɛth 1 kɛnɛ rɛwdɛ. Kanɛ lɛp kɛ thok Nuɛri but kɛ thok Liŋli̱th ni gua̱a̱ cɛ lar ɔ, we have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in the heavens, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected, and not man. So kä ji̱ Hebrew cio̱kä 8 bɛth in kɛɛliɛn bɛ ku bɛ lar rɛy lɔcdan a gɔaa kä banɛ jɛ ku bɛ liŋ a nyɔk kɛ thok Nuɛri min gɔaa. Ci lɔcdä tɛth David bi kuäärä Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kä bia kɛɛl yɛn a yiëë Kuɔth. Thank you. Ɛn te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a liak kɛ Kuoth kɛ thaak in cɛ kam kɔn kɛ jɛn tuk juɔkä min bädäkdiɛn ɛmɛ. Kui̱c ɛmɔ luɔc ɛ Kuoth liak ɛ thuɔ̱k ko mi thilɛ jɛn lɔdɔ ci kɔn gua̱th cu kɔn cop tini lɔdɔ ci kɔn dee luäŋ cop ɛlɔ̱ŋ. Kuën Bible kɛn ɛmɛ ɛ mi nhɔk Kuoth ɛn ɣöö diɛn ɛ la ni ciaŋ ni ciaŋ. You know, ci kɔn te gua̱th dee kɔn lat kɛ kui̱c ɛmɔ mi kɛn Kuoth kɔn bo̱th ci kɔn baŋ di ci kɔn kɛ dee jek. Sister Nyɔk lar i̱ te lɔc bä kɛ ta̱a̱n ci kɔn introduce kɛ jɛ kɛ ŋi̱i̱c. Ci wä ni bädäkdiɛn. Cɛ di min ca lat kɔn ni min daan dodo juɔk ni bädäkdiɛn ɛmɛ ca gɔr buay in bi luak Kuɔth kiɛ buay in bi kɛ kɛmɛ palɛ. Ɛ gua̱th in diɛny kɔn ŋi̱i̱cni kɛ kui̱ gɛmɛ min di̱i̱t rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k tini. Ci kɛ ti gɔw ti ŋuan canɛ jek rɛy bɔ ŋi̱i̱c ni mɛ. Ti dee lɔcdan tɛth kɛ kɛ lɔŋ ti la puɔth mi di̱i̱t kä ta̱a̱ liŋ kɔn ruacni Kuoth kɛ jɛ. Ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn rɛy liɛŋdan kɛnɛ mɛ kui̱c ɛmɔ ciöl kɔn nyɔk ɛn ɣöö canɛ mɛn ben kä min latkɛ ɛ Bible kɛ kui̱ kä mi lot buay in bi luak Kuoth. Kiɛ light in ca jek kä tabernacle kiɛ kɛmɛ palɛ. Mi ci kɔn rɔ luak Kuɔth kä thuk Kuɔth ti gɔw cɛ gɛ min la kɔn a dɛny guänh ti nyi ŋuan. Cɛ gɛ rɛw ti la nyuk kɔn luak Kuɔth dodo a gua̱th in pal kɛ Kuoth thin. So kɛ kui̱ gua̱th in pal kɛ Kuoth thin ruac kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn a jek kɔn gua̱th kä da̱a̱n ci Bible la te gua̱th pal thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci Bible nyɔk mi lät jɛ kɔn bä te gua̱th pal bä ti rɔ nhial. A wä kɔn kɛɛl kɛ min ca gɔr kä gɛm in di̱i̱t. Dɔ can a kuën kä thok Nuɛri kä Hebrew cio̱kä 8 in ca lat kɔn bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2 bi kɔn kulɛ wä rɛydɛ. Cio̱k in ba ti di wi̱c guamɛ ca gɔr i̱ nɛmɛ ɛ jɛn min di̱i̱t ni jɛn kɛ kui̱ ŋuan ti la nɛɛkɛ. Ta̱nɛ kɛ bo̱o̱th palɛ min di̱i̱t in ci nyuur cuec cuam kuäärä min di̱i̱t ni jɛn kua̱ri. Min lɛt gua̱th palɛ min la kɛm min thuɔ̱k min cuŋ kuäärä ni Kuoth a ciɛ raan. Laŋnɛ liak tekɛ ji̱ kuäär nhial kɛn piny. Lɔc tɛth lo̱ŋ kuëëni nyɔk kɛm thaak mɛ. Bi te kɛɛl kɛ kɔn diaal tha̱a̱ŋ bakɛ liɛŋ jɛ, tha̱a̱ŋ bakɛ ti bakɛ diɛŋ kɛ. Nɛ bo̱th kɛ Yiëë in gɔaa rɔ ci ri cu kuäär in di̱i̱t. Amen. Tɛmɛ mɛn can liŋ kɛ tɛk in guamɛ dodo ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r in ɣöö te kɔn kɛ bo̱th palä. Bo̱th palä mi te ni nhial ni pua̱a̱ri. Kä jɛn lɛt i̱ luaak Kuɔth kä kɛmɛ palä mi ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te ro̱l nhial. Nɛmɛ ɛ jɛn light Jɛn buay ɛn bi ko̱r ni kɔn go̱r banɛ liŋ. Buay ɛn go̱r min go̱r ben kä kɔn min dee kɔn ruac kui̱dɛ. Ɛ buay in nyuth kɔn ɣöö tëëkɛ kɛmɛ palä mi te rɔ nhial mi canɛ min te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi canɛ ku ŋa̱c. Do̱do̱ bi kɔn duɔl ŋa̱c ɛn walɛ kɛ kui̱ kɛmɛ kä min te rɔ nhial. Ruac ɛmɛ tëëkɛ rom kɛ ruac can lat kɛ juɔk Yecu. Mi ca lat mi ci dämandan ni William Miller cɛ ŋi̱i̱c. Ci kɔn jek cɛ ŋi̱i̱c kɛ Daniel ciɔp 3. Kä cɛ ruac jek mi ca gɔri bɛ la run ti 230. Ba gua̱a̱r rɔɔdɛ ba cu tɛny. Ci kɔn jek ni kɛ juɔk mɔ mi cɛ ŋi̱i̱c. Cɛ la naath ti gua̱a̱r rɔɔdɛ min ba tɛny. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä mɛn bi tuɔɔk kä ta̱ny gua̱th do̱do̱ ba ben Yecu. Ci nɛy diaal rɔ̱diɛn jiɛc mëë ca ŋi̱i̱cdɛ liŋ, cikɛ cu wä gua̱thni tin ca rɔ̱ ma̱a̱t tin ku ba ruac ɛmɛ ba thuɔ̱kdɛ do̱do̱ ba ŋa̱c. Mɛni mëë ci na cop ni kä ɣöö nɛnɛ cɛ na duac thuɔ̱k ni̱ni ti 230. Tëë ca tuɔɔk kɛ 538. A tëë ci wä thuɔ̱k kɛ ruɔ̱n 1844. Ruac ëë cɛ ŋi̱eec kɛɛliw. Do̱do̱ mëë ci rɔ bi dui̱r kä ta̱a̱ cɛ ŋi̱eec mëë ci kɔn jek juɔk ci wä. Ɣöö cɛ lar bi Yecu Kritho luny jɔk nyɔk cäŋ 22 kä pay 10 kɛ ruɔ̱n 1844. Kiɛ ruɔ̱n 1844. Nɛmɛ cɛ puɔ̱c mi di̱i̱t do̱do̱ cɛ nööŋ mëë kɛn Yecu ben. Ci kɔn jek ɛlɔ̱ŋ kɛ juɔk Yecu ɛn walɛ ca wee. Ca ku lat kɔn ni ɛn la thuɔ̱k kä min ca lar i̱ bi tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 1844. Min ci mɔ a ben Yecu. Ɛ lɛŋu. Ɛ jɛn ɛn bi kɔn go̱r ban diany ni kɛ jɛn ŋi̱i̱c juɔk mi ba dɛk diɛn ɛmɛ banɛ thuɔ̱k. Min lot ruac ko̱o̱k kä jɛ. Kɛ thuɔ̱k run ti 230. Mëë guic mëë lat kɛ dee tuɔɔk ci ma ben Yecu. Ca gɔ̱r gua̱a̱th mëë kɛ kɔr puɔ̱ny mi di̱i̱t. Cäŋ 22 kä pay 10 mëë kɛn Yecu mëë kɛn ben. Kä nɛy diaal tëë guɔ̱r kɛ Miller. Kɔr kä mëë cɛ jɔɔc kɛn Yecu ben ci nɛy ti ŋuan cikɛ wä rɛy pali. Kɛnɛ dieny ruac Kuɔth kɛ kɔri. Cäŋ ni mëë ci nɛy ci ri̱w nɛn diaal ci ca̱r in cɛ kɔc ci kɛn guic mɛn ca lat kä ruac go̱o̱kä. Dɔ̱ŋ ci thuɔ̱k. Kiɛ ci kɛn lot ɛ kui̱ ci wi̱cdiɛn nyuɔɔn cikɛ wä kä ciaŋ puɔ̱cä kɛnɛ jɛ lɔaac mi kɛ wä kɛn Yecu kɛnɛ ben mëë ca lar William Miller. But ci ri̱w nath do̱ cikɛ wä kä dieny ruacni Kuɔth. Kɛnɛ laŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn min ca lar kɛ ruac go̱o̱kä thuɔ̱k. But min ca lar bi tuɔɔk thi̱n mi ci wä bi Yecu Kritho luny jɔk nyɔk. Ɛ lɛŋu. Ci kɛn tekɛ ŋa̱th ɛn ɣöö nɛmɛ bi Baibol dhil lat kä bɛ dhil loc ɛ jɛn. Cupɛ lɔcdiɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛ thuɔ̱k pa̱ny. Ci ɣöö ben Yecu ɛ nyɔk. Kä ni̱n go̱o̱k ti 230. Ca lan ɛ ben Yecu rɛwdɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ in carkɛ guäthni diaal. Duundɛ ɣöö ɛ la̱t Kritho gua̱a̱th palä min te nhial min ca nyoth. Ɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kä bok Jibru min pay kɔn ɛ kuɛn ɛn tɛ. Min ca la̱t dee nhial ɛn ɣöö nɛnɛ ba gua̱a̱th palä rɔ nhial, ba gua̱a̱th palä tany. La̱t kɛ ni tany gua̱a̱th palä rɔ nhial, tany gua̱a̱th palä rɔ nhial ɛmɛ. Min kualɛ dui̱r ɣöö ba min ba la̱t ala tany gua̱a̱th palä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La gua̱a̱th palä la ja tany kɛ mëëdan min ca gɔ̱r kɛn kä bok ni Libai. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th thi̱dan. Duundɛ mɛ a nyuɔth dee nhial ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ min ba la̱t rɔ nhial. Kɛ ɣöö bi thuɔ̱k mɛ kulɛ cop lɔcdan gɔaa. Go̱r jɛ di min ca gɔ̱r kä Daniel cio̱k 7 kɛn Daniel cio̱k 8 di kɛ pa̱a̱r. La ɣöö Daniel cio̱k 7 min ca lat thi̱n tëëkɛ nyuuth mi ca nyuuth Daniel. Kɛ kui̱ ley ni dak kɛ kui̱ kuäärä da̱ŋ ŋuan. Kä cio̱k 8 kɛ dɔɔ ca lat bä inɔ. La ɣöö tin ca pa̱a̱r kä kɛn cio̱k da̱ŋ rɛw tin kɛ kui̱ kuäärä tin ca lar bi ben. Luäk kɛn kä luäk kɛn ni kɛ ɣöö dee kɔn te cuɔp lɔaac kɛ min go̱o̱r kɛ min lat kɛ ruac. Min la ruac go̱o̱kä min kɛ jɛ kui̱ kɛ kui̱ ni̱n run di 230. Daniel cio̱k 7 ca ley da̱ŋ ŋuan kɛnɛ kuäär ti lon kuäär da̱ŋ ŋuan lotdɛ ɣöö ca kɛ pa̱a̱r guamɛ. Kä cio̱k 7 kuäär ɛ nhiam ɛ dee ben ɛ Babilɔn min ca lar ca nyuɔ̱th Daniel. Kuäär rɛwdɛ ɛ Medo Persia min la kuac lɛt min la nyɛ kudhuny. Kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ kuac lɛt min la kuäär Greek. Kuäär in ŋuandiɛn Ɛ rɔm mi la ley mi ca ta̱a̱dɛ ŋäc. Kɛ guut kuäärä mɛmɛ bi luk bɛ rɔɔdɛ tok. Min ca gɔ̱r kɛ Daniel. So ba luk ba cu lat ba kɛn kuäärä diaal ti dɔ ba kɛ cu dup cɛ di min ca lat. Nɛmɛ min ca lat kɛ Daniel cuɔ 7 kɛ bi pɛm bi rɔɔdɛ ba pɛm tɛc piny nhial mi ci thuɛc raan piny. Bɛ pɛn ɛ kɛn pa̱ny diaal tɔ bɛ kɛ dup. Tɛc kɔn nɛn la däm guut kɛ luk. Mi ji̱n bikɛ nyɔk kɛ Daniel cuɔ 8 lɔ dɔ ca kuäär kɛl ca ba̱ny raar. Ca ben tok kä kuäär rɛwdɛ ala Medo Persia. Kɛ dɛr rɔma thäk dɛr rɔma. Cu na nyɔk ben kä kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn min ci kulɛ ben cuɔ̱ŋ la rɛwdɛ kä Greek. Ala kuay lɛt ca ben lɛl kɛ thäk dɛr bo̱o̱. Mɛ jɛn ni bɛ cop kä Rome ci kɔn tuŋ in tɔt ci kɔn ben jek. Tuŋ in ci lɛ ben pɛl. Kɛ kɔr kuäär ni mɛ kɔr tuɔ̱ŋ mɛ ca bi lan ɣöö ca luak Kuɔth ba lɛy ti ti ni kɛn banɛ dɛny tɔ̱ ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. La ɣöö tuk kuäär kɛ rɔ̱diɛn kɛn guut ni ci bi guut kɛ Daniel cuɔ 7, Daniel cuɔ 8. La cuɔ 8 ci bi guut la ɣöö ba luak Kuɔth ba tany. Kɛ kɔr tuɔ̱ŋ mɛ tuŋ tɔt mɛ. Kɛ kui̱c mɔ ɛ jɛn ɛmɛ guur kɔn ɛmɛ kööb kä Daniel ciök kä ŋi̱i̱c in bärɔwdiɛn ca lat kɔn i̱ luɔt kɛ ni ɣöö ɛn ta̱ny luaak Kuɔth ɛmɛ ɛ ta̱ny luaak Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë lat dämandan ni William Miller. Min ci ni ti ŋuan min ci kulɛ bath. Go̱r kɔn ɛ banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ta̱ny luaak Kuɔth ɛmɛ ta̱ny luaak Kuɔth in trol nhial. Ce̱t mɛn ci kɔn kuɛn kä Ibru ciök 8 lɛ dɔ̱ go̱r kɔn bi kɔn wä nhial ni tɛ. Banɛ ruac ɛ gui̱i̱ gua̱th palä min trol nhial. Ya gua̱th palä min trol nhial lat kɛ. Ɛ gua̱th palä min mith. Kä ji̱ Ibru ciök kä 8 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2 ni ci kɔn kuɛn. So gua̱th pal mi rol nhial mɛ kualɛ tany idi. Tany gua̱th a kɔn a kuɛn kä Israel ciök 25 bɛth 8 bɛth 9 kɛnɛ bɛth 40. Kui̱c mɔ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn mi tɔt banɛ kuɛn kä Israel. Wä dan kä ŋi̱i̱c in ca gɔr kä cäŋ jil. Ya mi ti kɛ Baibol bi kɛp. Bi jɛ lɛp kä Israel ciök 25. Ya kä Israel ciök 25 rɛy ca lat thi̱n. Kuɛ la bɛth 8 kɛnɛ bɛth 9. Ca lar nɛnɛ. Bɛth 8, bɛth 9 kɛn bɛth 40. Ca wä kɛ la̱t kɛ kä gua̱a̱th mi bä ben cieŋ thi̱n rɛydiɛn. Bia duel la̱t nikɛ pek kä ti diaal tin bä nyuɔ̱th yɛ kä la̱tdɛ. Kɛ la̱tdɛ amäni tɛ̱̈ɛ̱p nikɛ diaal. Kä bɛth 40 min ca la̱t thi̱n gua̱a̱mɛ ca lar ti̱tdɛ. Mi ca la̱t kɛ jɛn la̱t, mi ca la̱t kɛ jɛn la̱t tëë cä nyuɔ̱th ji̱ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ya gua̱a̱th pal rol nhial ŋuɔ̱t bi kɔr da̱a̱r kɛ jɛ nɛmɛ ɛ ta̱a̱ la̱t ëë ca lar kɛ gua̱a̱th pal kɛ mi la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ɛ jɛn ëë lar ɛ mɔc kɛ kɛ mi bä cieŋ thi̱n rɛydun. Jiök kɛ Moses. Ɣöö ba gua̱a̱th pal kɛ dɔ̱ ba dhil la̱t. Kä la̱t gua̱a̱th pal mi cɛ lar ɛ ba la̱t, cɛ lar ɛ ba la̱t kɛ pɛ̈ɛ̈pni kɛnɛ ta̱a̱ mi bä nyuɔ̱th yɛ ɛn. La ɣöö tëëk cät luaak palä mi te ro̱l nhial mi go̱o̱r ɣöö lätdɛ Moses mi ba luaak mɛ ba dhil la̱t kɛ jɛ kiɛ kɛm mɛn di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ jɛn ca bi lat kä Ibru ciök 8 bɛth 1 wä bɛth 6. Ca wä tɛm luɔt kä min la nɛ ɛ ɣöönɛ. Ɣöö ta̱nɛ kɛ bo̱o̱th palkɛ mi di̱i̱t mi ci nyuur kä cuec kɔam kuäärä in di̱i̱t nhial. Jɛn cɛ lɛr la bo̱o̱th palɛ in di̱i̱t guäth rɛl gɔɔy dɔrɛ kɛm kä palɛ in tuɔ̱k min ca cuŋ kuäär ni Kuoth a ci mɔ raan. Kä ca bo̱o̱th palɛ in di̱i̱t, ca bo̱o̱th palɛ tin di̱t diaal kuany. Kɛ ɣöö bikɛ muc kɛnɛ lur thop Kuoth. Kui̱c ɛmɔ bo̱o̱th palɛ mɛ bɛ dhil tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ thop bä. Tɛmɛ duŋ mi tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ dee met a bo̱o̱th palɛ tɛk. Kɛ ɣöö te bo̱o̱th palɛ te thop kɛ muc kɛ ciaŋ wä thi̱n. Kä lat kɛ lät kɛn, kä lat lät kɛnɛ ɛ la bo̱o̱th palɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ tiɛɛp kä min te nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ cua Muthɛ luäk mëë go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kɛmɛ pal cuŋ. Cu Kuoth jiök i̱ ŋäcni ja gɔaa ɛn ɣöö bi ti diaal la̱t ce̱tnikɛ tëë ca nyoth ji̱ wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä tɛmɛ ca Kritho ka̱m la̱t bo̱o̱thä palɛ mi gɔaa ni jɛn kä la̱t kä lätkiɛn. Ce̱tkɛ min gɔaa ni ma ruac ëë cɛ la̱t kam Kuɔth kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö cuŋɛ kä tin gɔw tëë cɛ la̱t. Mɛ ji̱ kɔn ɛ kuɛnɛ jɛn luɔtdɛ. Min go̱o̱r kɛ la̱t kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. La ɣöö ji̱ Israel kɛnɛ Ibru lät kɛn kɔn gua̱th pali da̱ŋ rɛw. Min ca lar kä ɣöö ji̱ Israel mi ruac ni Kuoth puɔ̱nydɛ mi jiök kɛ Moses i̱ ɛ moc kɛ gua̱a̱th mi dee ti rɛydun. Kä kɛm ni mɔ bi yɛn dee la̱t ɛ ta̱a̱m ben nyuɔ̱th yɛ. Kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn guic ɛn la̱t Kuoth ɛmɔ gua̱a̱th mɛ. Lat ni mi tuɔɔk ni jɛ kɛ la̱t mi dɔ̱ŋ thil kɔr ni wen. Kiɛ dɔ̱ŋ Kuoth thilɛ jɛ gua̱a̱th mi la gua̱a̱th palkɛ mi ca la̱t gua̱a̱th dɔ̱diɛn ce̱tkɛ min thirol nhial. Jɛn kui̱ Ibru lɛ ben ley kɔn ni ɣöö. Tɛ dulɛ mɛn kɔn thi̱n gua̱a̱th mɛ rɛy ruacni Kuɔth lɛ dɔ mëë ci nɛy tëë ci jiɛɛn. Wä na raar kɛ ŋi̱i̱c a ŋi̱i̱c William Miller wa jɛ guic. Mëë cɛ wä pak kɛ ɣɔn cäŋ ji̱ nar dɔɔk kä pay wɛl ɣöö ci ben Yecu ci kɛn loc kä kuën ruacni Kuɔth. Ɛ jɛn ku kɔn min tekɛ Ibru cop 3 bɛth 1 wä bɛth 6 wä kuɛn kɛ jɛ mɔ. Ala gua̱a̱th ëë ca lar ba tany car tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca gɔ̱r kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱ Israel cop 15 bɛth 3 kɛnɛ bɛth 4 la kɛmɛ palɛ min te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th in te bo̱o̱th pal min thuɔ̱k thi̱n in ca lar ba tany ɛ gua̱a̱th rɛl rɔ min te Yecu Kritho thi̱n min ca gɔ̱r kɛ ji̱ Ibru cop 3 bɛth 1 wä bɛth in 6 in. Te gua̱a̱th pal min te rɔl nhial tith. Ɛ rɛy Baibol kä yɛn gua̱a̱th palkä dee ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a riŋ gua̱a̱th ëë jiök Kuoth Muthɛ thi̱n i̱ latdɛ kä gua̱a̱th palkä. Ba däŋ kɛmɛ nɛmɔ ca lat ti thi̱n. Lam mi ca lat rɔl nhial min ku Yecu lɛ lɛt thi̱n nɛmɛ ɛ jɛn lat Kuoth mi ruacɛ kɛ Muthɛ kɛ jɛ wun nɛnɛ. I̱ ti lat ɛ gɔaa ku ta̱a̱ bä lat ji̱ kɛ jɛ ɛ jɛn ta̱a̱n bi lat kɛ jɛ. Mëë te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mɛn ci Ibru lat lɛ do̱ ɛ tiɛɛp kä min te rɔl nhial. Min te rɔl nhial ci mi la raanɛ. Ɛ mi lät Kuothɛ. Ɛ mi la gua̱a̱th palkɛ min thuɔ̱k la ci gua̱a̱th palkɛ mi ce̱tkɛ duŋdan dɔ̱ŋ. Ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ mi la raanɛ. Ta̱a̱ lat jɛ kɛ jɛ. Ta̱a̱ mi lät Kuoth ɛ jɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ ca lat kɛ jɛ ku thurä dee lɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë ku Kuoth Muthɛ lɛ jiök i̱ lat ɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ben nyuɔ̱th jɛ. Rɛy duɔlɛ dan in te kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ. Tɔ mëë ca wen Baibol kä min thuɔ̱k lɛ dɔɔk kä ji̱ Adventist. Kɔn ɣöö bɛ te luak Kuɔth ni te rɔl nhial ca gɔ̱r kä Baibol ɛ ci nɛy ti ŋuan ɛ ŋäc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy tin ca guur ni min ci Baibol ɛ la̱t ɛ thuɔ̱k nɔmɔ. So Adventist lat jɛ kɔn gua̱a̱mɛ ɣöö kɔr disappointment kɔr puɔ̱cä min di̱i̱t kɛ kɔr 1844 ëë ca car ëë ci Yecu pak. Kɔn diŋ ti ŋi̱i̱c William Miller. So ci na wä kuën Baibol kä ca nyuɔ̱th na gɔaa kä Ibru cop 3 bɛth 5 in ɣöö min te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tiɛp min te rɔl nhial jɛ la min thuɔ̱k. Mɛ thuɔ̱k mɔ cuŋ ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛn duël palɛ tëë ca la̱t Moses kiɛ kɛmɛ mi ci Moses jɛ la̱t. Ci jɛn kɛmɛ min thuɔ̱k. Kɛmɛ min te rɔl nhial jɛ la kɛmɛ min thuɔ̱k min te bo̱o̱th palkɛ min thuɔ̱k lɛ do̱ ti thi̱n. La bo̱o̱th palkɛ jɛ la ta̱ny gua̱th palɛ a rialɛ kɛ mɔ. Jɛ la gua̱th palɛ a ta̱ny. So gua̱th palkɛ bɛ dhil tekɛ bo̱o̱th palkɛ mi bi ti ŋuani diaal tin dhil la̱t rɛy gua̱th palɛ bɛ kɛ dhil la̱t. Mi ca lar wen nɛnɛ te gua̱th palkɛ thi̱n mi dee ta̱ny bɛ bo̱o̱th bɛ dhil gɔ̱r. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ bo̱o̱th palkɛ mi ŋot la lɛr la bo̱o̱th palkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔr mi Kuäär Yecu bä rɔ dee cɛ li̱w kiɛ cɛ rɔ jɛ li̱th. Thilɛ gua̱th pal mi dɔ̱ŋ mi ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca gua̱th pal diaal rɔ dee ca kɛ däk. Tin la cɛɛt kɛ kui̱c mɔ. Ɛ Yecu Kritho cɛ rɔɔdɛ thop. Ala muc min ca gɔ̱r kä Rom ciök 5 bɛth 3. Kɛ ɣöö bɛ duer kɔn diaal lɔ dɔ̱ bɛ kɛ naŋ rɛwdɛ. Kä ji̱ Ibru ciök 7 bɛth 25 wa jɛn palɛ kɛ kui̱dan. Kɛ jakä kɔn kɛ ɣöö bi kɔn luaar kɛ duer. Kä jakä tikdan kɛ ɣöö bɛ pɛn guäth. Lat lät Yecu rɔl nhial kɛ jɛn gua̱a̱th tɛm kɛnɛ mɛ la bo̱o̱th palkɛ. Lätdɛ la bo̱o̱th palkɛ kɛ kui̱ gɔɔyädan. Ci ruac Kuɔth a lat kɔn ni lat Yecu la bo̱o̱th palkɛ rɔl nhial cärɛ ni kɛ lat kiɛ cɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë tëë jɔc jaath. Pɛr ni kɛ ta̱a̱ in ci li̱w kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ta̱a̱ in thop rɔɔdɛ kɛ jɛ wi̱i̱ duer kɛ dan. Kui̱c ɛmɔ ŋäcdan kɛ jɛ wä ti kɔn ɛ bo̱o̱th pal rɔ nhial, ŋäc kɔn jɛ gɔaa wä nɛ ti kɔn kɛ ram mi lɛt kɛ kui̱ tëëkɛ dan. Ram mi ci rɔ thop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋot ɛ lɛt ɛ la bo̱o̱th pal gua̱a̱r rɛl rɔ mi ti rɔ nhial. Mɛ nhiam nɔmɔ go̱rɛ dee kɔn ɛ ŋäc. Ɣöö tëë gua̱a̱th palkä mi te ro̱l nhial. Ɛ ci ma gua̱a̱th pal min wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔadɛ. Ŋäcdan kɛ jɛ nɛmɛ jak lɔcdan kɛ ɣöö bɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mucɛ kɔn kɛ ŋäc nöökä Kuɔth in thuɔ̱k kɛ kɔn. Kɔn ŋa̱c kɛ bɛ cop lɔcdan gɔaa wä nɛnɛ Kuothdan lɛɛtdɛ cɔl thok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dan. Kä jɛn lɛɛtdɛ ro̱l nhial ala bo̱o̱th palkä in tɛmɛ. Tuɔk kɔn ɣöö bi kɔn ŋa̱c i̱ ro̱l nhial tëëkɛ gua̱a̱th palkä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ bɛ cop lɔcdan gɔaa. La ɣöö mi ruac na kui̱ ta̱ny gua̱th in bi kɔn ɣöö nhiam thi̱n tɛɛ banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ca lon ta̱ny gua̱th mi ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ gua̱a̱th palkä min dee ta̱ny ɛ gua̱a̱th pal min ro̱l nhial mi tekɛ bo̱o̱th palkä mi la Yecu Kritho. Ya diɛw bi kɔn ŋi̱i̱c dɔ̱ŋ bi kɔn wädɛ wä nhiam ruac ɛmɛ bi kɔn wä jek kä ni̱n kɔ̱kiɛn. So go̱rɛ jɛ bi kɔn ca ran tuɔm kä min ca lat ɛ Baibol kä jɛn cäŋ kä kɛl ɛmɛ. So gua̱a̱th palkä min thuɔ̱k ci gua̱a̱th palkä min wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ gua̱a̱th palkä min ci Yecu wä lɛt thi̱n la bo̱o̱th palkä min ci cuŋ raan min cuŋ Kuɔth min cia tiɛɛp min la gua̱a̱th palkä min thuɔ̱k. Bi kuäär kɛɛl kɛ kɔn. Palnɛ. Lɛ wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn kä lɔcdu min di̱i̱t gua̱di̱n kɛ kɔ. Ni bo̱th gua̱di̱n kɛ min in tɔt tini kɛ bakɛ tin diaal in ci lat rɛy run kuth gɔw. Ni kɛ jiɛny gua̱di̱n kɛ bakɛ ruac kɛ kɛ. Ŋäcnɛ buɔ̱mdu kärɔadɛ gua̱di̱n kɛn kɔc lɔcdu min jak kɛ nɛnɛ. Bakɛ min gɛy na rɛy kä mi ci lat gua̱di̱n nɛ nyɔk mi gɛm nɛ nyɔk. Muc nɛ kɛ cop lɔc thi̱n kä bo̱th nɛ gua̱di̱n rɛy tëëk da̱a̱ wä nhiam kɛ bakɛ thuɔ̱k in ci nyuɔth kɔ. Nɛ kɛ kɛp kɛ gua̱th palä min ro̱l nhial. Lɔc a tɛth kɛ bakɛ Yecu tim kä bakɛ jɛ carɛ wä ja gua̱th palä la bo̱th palä ci min ruac dee jɛ gɔ̱r. Kui̱da kä laŋ ni ciaŋ lɛt ni ciaŋ. Kui̱ gɔɔy nɛni kɛ tin di kui̱ mɔ lɔc a tɛth kui̱ di kɛɛl kɔ kui̱ di cu kuɛɛr ni. Amen. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö Yecu ja ro̱o̱k nhial lɛt kɛ kui̱dan, palä kɛ kui̱dan. Cɛ tëkdɛ cɛ thop kɛ kui̱dan, cɛ riɛmdɛ cɛ wä thop kɛ jɛ nɛn ko lɛ tany. Thank you, ci lɔcdan tɛth.